зуда ялор хӀума, иштта дийца а дуьйций, захало иштта юкъа нах а болий, хьан векалш юкъа а бохий нах. Иштта и ялош, иштта шеца гергарло дезара. ТӀаккха олий, иштта и зуда, и йоӀ еха а йоьхий, тӀаккха замой бохуьйтий. Иштта и яла а йой, иштта и гергарло еладора цара. ТӀаккха иштта цхьа гӀиллакхехь алсам болчу нехан лелаш долу хӀума и дара. ШариӀато ма-бохху лелар ду вай бохуш долчу хӀуманца и болх лелабора цара. Хьалха хилла долчу заманахь хилла долчу хӀуманна тӀера дӀадаьлла хӀинца, шайн лааме бевлла кегийрхой. ТӀаккха иштта я шариӀат дагабовлар, я воккхачуьнах дагабовлар, и кӀезиг ду. ТӀаккха цара шайна луург, шайна хеттарг, оцунах бакъо а йой, и низам дохадо. ТӀаккха цуьнах дукхахьолахь захало а ца хуьлу, я барт а ца хуьлу, хаза низам болуш доьзал а ца хуьлу, иштта и белхаш лела-кх церан. Кхечу къомах дин доцчу нахах тарвала гӀертар, церан болх безар, и хазахетар бусалбанийн Ӏадатехь дац иза. ТӀаккха и мегар долуш дац. ТӀаккха со бусалба ву бохуш волчу стагана и мегар долуш хӀуманаш дац уьш. Мегга хӀуманаш дац уьш. Магийтина хӀуманаш дац уьш. Оцу кхечу къомах, оцу дин доцчу нахах тарвала гӀерташ волу стаг кхана догӀу долчу къематдийнахь цаьрца гӀаттор ву боху иза. ТӀаккха и доккха хӀума ма ду иза. Мегар дац оцарах тарвала гӀерта, цара лелийна хӀума, цара лелош долу хӀума, и къобал а дина, шен ойла оцу тӀе а карчийна, и хӀума лело мегар долуш дац.